Патшалӑхӑн паллӑ ӗҫченӗ Леонид Прокопьев ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Ӑна асӑнса наци библиотекине хӑй вӑхӑтӗнче пӗрле тӑрӑшнисем, тӑванӗсем, ентешӗсем пухӑнчӗҫ. Пуҫтарӑннисем Леонид Прокопьевича пӗр вӗҫӗмсӗр ырӑ сӑмахпа аса илчӗҫ. Унӑн кун-ҫулӗ тӗлӗнмелле. Ял ачи хӑйӗн тӑрӑшулӑхне кура правительство ертӳҫине ҫитнӗ. Вӑл Красноармейски районӗнчи Янмурҫинра хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Шупашкарти электромеханика техникумне пӗтернӗ. Ҫара кайма ят тухсан Ҫурҫӗр флотне лекнӗ. Салтакран таврӑнсан электроаппарат заводӗнче инженерта ӗҫленӗ. 1961 ҫултан пуҫласа КПССӑн тӗп хулари комитетӗнче тӑрӑшнӑ. 1975 ҫулта вара Чӑваш АССРӗн Министрӗн Канашӗн ертӳҫине ӳссе ҫитнӗ. Ҫак яваплӑ вырӑнта вӑл вунтӑватӑ ҫул вӑй хунӑ. Ял хуҫалӑх, культура, сывлӑх сыхлавӗ, строительство тытӑмӗсенче чылай ҫитӗнӳ тунӑ. Хӑй те мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскер халӑх нушине лайӑх пӗлнӗ. Ҫынсене ӗҫлеме, пурӑнма, аталанма тивӗҫлӗ майсем туса парас тӗллевпе тӑрӑшнӑ. Чӑн-чӑн чӑваш ҫынни пулнӑ. Вӑл чӑваш халӑхшӑн, хӑйшӗн мар, хӑйӗн ҫемйишӗн мар, халӑхшӑн питӗ тӑрӑшнӑ. Чунне панӑ, вӑйне панӑ, халне панӑ. Республика аталанӑвӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра пулнӑ. Промышленноҫ предприятийӗсем, трактор, хими завочӗсем, ГЭС ҫӗкленнӗ. Унсӑр пуҫне оперӑпа балет театрӗ, ӳнер музейӗ тата культурӑри ытти объектсем хута кайнӑ. Чӑваш опера театрне тунӑ чухне Леонид Прокопьевич питӗ пысӑк шухӑш кӑмӑлӗсемпе тӗллев лартнӑ. Ҫак театр питӗ хитре, питӗ мӑнаҫлӑ пулмалла. Ытти республикӑсемпе, ытти облаҫсемпе хушшинче вӑл самый лайӑххи пулмалла, чӑн-чӑн лайӑххи, чӑнах та лайӑххи пулмалла. Ҫавна кура креслисене вара, пуканӗсене Эстонире заказ панӑ вӑл хушнипе. Люстрисем мӗнле чаплӑ люстра, хрустальтен тунӑ люстрӑсем, вӗсене Арменинче тунӑ. Леонид Прокопьев хӑйӗн ӗҫне яланах тӳрӗ кӑмӑлпа, таса чунпа тунӑ. Нихӑҫан та пуҫне усман, темӗнле йывӑр пулсан та малалла талпӑннӑ, аса илчӗҫ ун пирки пухӑннисем. Питӗ пархатарлӑ, нихҫан та ҫынсем ҫине сассине хӑпартман, спокойный, питӗ кӑмӑллӑ ҫынччӗ. Унпа ӗҫлеме калама ҫук ҫӑмӑлччӗ. Мӗнле ыйту татса памалла? Мускавра правительствӑра ытти вырӑнта хӑйӗнчен илетчӗ. Нихҫан та айккара тӑрса юлман. Республикӑран кайнӑ хыҫҫӑн Леонид Прокопьевич Россия Федерацийӗнчи нацисемпе ӗҫлекен патшалӑх комитетне ертсе пычӗ. Ун хыҫҫӑн Леонид Прокопьевич ӗҫлерӗ вӑл Россия Федерацийӗнчи федераллӑ собранин аппаратӗнче ӗҫлерӗ. 10 ҫул майлӑ ӗҫлерӗ унта вӑл. Республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Леонид Прокопьева Хисеп палли, Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав, Халӑхсен туслӑхӗн орденӗсемпе тата медальсемпе наградӑланӑ. Вӑл 72 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унӑн ырӑ ячӗ тӑван халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхе юлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.